Azul fell-awen, anda ma tellam, akken ma tellam. Wagini d afus-iw. Inna-k yiwen, qqaren-as Slim, atan yehder-d, xedmeɣ-d commentaire deg winna n Ticaḥaf, win xedmeɣ n Ticaḥaf, inna-k xedmeɣ-d la psychologie des profondeurs. Au fait, la vidéo-nni d-xedmeɣ akkenni, justement, c'est la psychologie des profondeurs. Anida la, amek i s-qqaren, la personnalité de chacun i yellan s zdaxel, d acu kul yiwen d acu i ixeddem. Tura d acu i ara wen-d-hedreɣ, la psychologie des profondeurs, ur tt-id-fkeɣ timɣarin-nneɣ zik. Timɣarin-nneɣ, neɣ yemmat-nneɣ, mec ara neqqim al kanun, neɣ d-ḥkunt tiqsiḍin, neɣ d-ḥkunt tiḥkayin, netteryel, nǧeḥ akk i tout. Donc, tina qqaren-as c'est la psychologie des profondeurs. Ad wen-tt-sfehmeɣ. Asmi yella d imecṭaḥ, qqaren-ak amacahu, ahu, ncallah ad neffeɣ annect usaru. D acu-tt tagi? Tagi ad tt-neǧǧ à la fin, yezmer ḥaw tt-id-sfehmeɣ, neɣ yezmer ḥaw tt-id-sfehmeɣ ara akya. Mi ad wen-tt-sfehmeɣ tagi ufus. Aṭas n lɛibad i yeqqaren, wellah, ma ẓriɣ acuɣer lɛibad-ina diri-t, acuɣer wihin i ixeddem akka, acuɣer i ixeddem akka. Lɛibad ttwaxedmen ccɣel ufus-agi, afus-iw, lameɛna yiwen ma yettcabi ar wayeḍ. Ça veut dire kul lɛebd amek i yettwaxdem. Ma tecfam, ma tecfam ur ẓriɣ ara, d'une région à une autre, kul yiwen amek i d-issefham afus-agi. Yiwen iqqar-ak, wa meẓẓi meẓẓi meskin. Akka, wa meẓẓi meẓẓi meskin, wagini. Wa d ɛebella uccakin, wa bezzaf bezzaf meqqer, wa d ameccaḥ n terbuyt, wa d adebbuz n telkin. Ce qui veut dire wigini, d ayen i yellan di cceɛb. Donc, cceɛb. Ameẓẓi meẓẓi meskin-agi, toujours d win i yettwaḥeqren, toujours yettabaɛ kan deffir, ayen i s-tenniḍ kan ad yetbeɛ. Ɛebella uccakin-agi, d wid yeɣran fehmen, mais tellement faqen ddunit belli ça ne sert à rien, ad yerẓ yiwen aqerru-is, ad tuqiɛ ara lmeɛna, ad tafeḍ toujours d azehwani, toujours yettruḥ anda nniḍen. Wagi, qqaren-as bezzaf bezzaf meqqer. Acuɣer? Wagini d tiḥerci, c'est la ruse. Ce qui veut dire, ma trumarkiḍ, imi iruḥ yiwen i kečč iḥeccu neɣ kra, s-tiniḍ, ah, kečč i tebɣiḍ ad teḥcuḍ, ha-t-a win ara teḥcuḍ. Donc, wagi d lḥecwa, ha-tt-a. Wagi qqaren-as ameccaḥ n terbuyt. Ça veut dire, ce sont les opportunistes. Les opportunistes, anda yufan ad awin. Anda yufan ad awin. Ayen yufan wwin-t. Ad tafeḍ toujours heddren, ssnen ad hedren, enfin, c'est des manipulateurs en quelque sorte. Des fois, ils sont gentils, des fois, ils sont durs. Ad nuɣal ur ttfehmeɣ. Wagini d adebbuz n telkin, voilà, tagini c'est la dictature. Ce qui veut dire, au fait, d lɛebd-nni daxel deg uxxam-ik, d argaz, ad tafeḍ ad yekkat tameṭṭut-is, ad yekkat arraw-is, maɛza wala uṭaret. Akka i tettwaxdem, akka i tettwaxdem. Donc, ad nuɣal, wa meẓẓi meẓẓi meskin. Wagi, ucwi yettwaxdem, yettwaxdem meskin. Donc, akken i d-nenna di la société-nneɣ, toujours, win yettwaḥeqren, d acu i s-ttelḥaqen ad yexdem. Toujours, c'est la corvée. Ma trumarkim, wagini yettwaxdem juste ḥaca-twen, yettwaxdem i uxenziz, ad d-yettekkes axenziz wagini. Donc, lɛebd i yettwaḥeqren di la société, ad ixeddem toujours yir uxdami, et tout ça. Ɛebella uccakin. Wagini yettwaxdem i le mariage. Donc, ad s-txedmeḍ une alliance, ad yejweǧ, ça veut dire, fket-iyi lehna, ad ččeɣ akal, ad sɛuɣ axxam-iw, dderya-iw, tameṭṭut-iw, ur yi-tuqiɛ lmeɛna deg wayen nniḍen. Wagi, a wladi, nniɣ-awen-d zgelli, mi ara ruḥen win tt-ixdem, ad k-s-tiniḍ, ah, kečč i tebɣiḍ ad tt-teḥcuḍ, ha-t-a win ara tt-teḥcuḍ. Ce qui veut dire, au fait, wagi d lḥecwa. Ha-t-a, wagi d lḥecwa. Donc, ad naf toujours di la société, yiwen ara yekkaten ad tt-iḥcu i wiyaḍ. Toujours ad tt-ittelɛib dans la ruse, akkit, et cetera. Wagi d ameccaḥ n terbuyt i d-nenna, ma trumarkiḍ, mec ad s-tɣerḍ i yiwen, ad s-tiniḍ, iyyaɣ, ad s-tiniḍ, iyyaɣ. Neɣ ad s-tiniḍ, iyyaɣ, iyyaɣ ar dagi. Ça veut dire, yezmer ad d-yefk c'est un ordre, akken i yezmer ad t-id-ihder, ccɣel ma kan, iyyaɣ uḥwaǧeɣ kan, iyyaɣ kan uḥwaǧeɣ. Ma trumarkiḍ. Et donc, des fois, mec ara yili, par exemple, di ɣer medden, comme yettagad aṭas n medden, yeqqar, iyyaw, iyyaw. S ufus kamel ara yeqqar, iyyaw. Mais ma d agla yeḥqer lɛebd, ad s-yeqqar, iyyaɣ ar da, neɣ iyyaɣ ar da. Donc, wagini, c'est un opportuniste. Ameccaḥ n terbuyt, ad imceḥ kullec, aya, anda ara tili lḥaǧa, netta ad imceḥ kullec, ur yettaǧǧa kra i wiyaḍ. Wagi d adebbuz n telkin, wagi toujours ad tafeḍ di cceɛb, ad tafeḍ toujours d wagini, yettarra-tt-id toujours ar ddreɛ. Nessen akk yiwen i yettarran ar ddreɛ, justement, deg la société-nneɣ. Donc, wagi wen-d-fkiɣ akka tura, wigini llan di cceɛb, mais llan daɣen di lḥukuma. Lḥukuma, mi ara d-iniɣ lḥukuma, ur d-heddreɣ ara ɣef le gouvernement, heddreɣ-d à la base n Ticaḥaf-agi-nni, ad nehder ɣef la mairie akked cceɛb. Donc, llan wigi di cceɛb, llan wigini di lḥukuma. Di la mairie, par exemple. Ad tafeḍ toujours yiwen meẓẓi meẓẓi meskin. Ce qui veut dire, au fait, wagini d axeddam simple, yettwaḥqer dinna di la mairie, nessen akk yiwen lɛebd i yettwaḥqren di la mairie. Wagini, nenna-d, dagini, nenna-d Ɛebella uccakin. Ça veut dire, Ɛebella, ruḥ kan, ddu kan. Tafeḍ toujours yettaḍsa, toujours yettqeṣṣir, mais yesɛa deg uqerruy-is. Wagi ad tafeḍ toujours yiwen yekkat amek ara tt-yeḥcu merra i wiyaḍ. Wagini c'est un opportuniste, anda tella lḥaǧa akka ad ixdem akka, ad iruḥ ad yerfed ad yawi. Wagini ad k-tt-id-yerr ar ddreɛ-kini, akka i tettwaxdem, c'est comme ça, s ddreɛ. Donc, a wladi, ha-tt-a. Donc, wigi tura ma yella dduklen, zemren ad xedmen une force, mais jamais ad dduklen. Ama afus-agi-nni lḥukuma, ama d afus-agi n cceɛb, ur zmiren ad dduklen. Donc, ur zmiren ad ṣerfqen, ur zmiren ad tt-rren ar tin n ddreɛ. Voilà. Donc, a wladi, j'espère que la psychologie des profondeurs-agi, ha-tt-a, tagi, d yemma-tneɣ, d setti-tneɣ, i ɣ-tt-id-yeqqaren. Donc, adebbuz n telkin, ameccaḥ n terbuyt, bezzaf, bezzaf meqqer, aɛbellaw ccakin, wa meẓẓi, meẓẓi meskin. Aya, tanemmirt-nwen a lɣaci, smaḥet-iyi kan ma d ur wen-ttṛipundiɣ ara. À la prochaine, ncallah.